Wel, dyma chi olygfa sydd yn cael ei weld am y tro cynta erioed yma yn y prif gylch. Mae yn gystadleuaeth ac yn bencampwriaeth sydd wedi cael ei chyflwyno am y tro cynta eleni, a hynny i nodi y canfed sioe fel ry'n ni'n gweld fan hyn. Ry'n ni wedi clywed tipyn am y canfed sioe eleni yn barod yn do. Do, ac wrth gwrs ddim camlwyddiant ydi, ond y canfed sioe wrth gwrs dydda ddim sioe yn ystod blynyddoedd y rhyfel byd cyntaf a'r rhyfel byd. Ac wrth gwrs yn adeg trwy'r clwyd traed ar genau hefyd. Mae e hefyd yn nodi y ffaith bod y cyfarwyddwr yn ymddeol eleni. Ni Harry Featherstone Ho wedi bod wrthi ers blynydde yn y sioe, ynghlwm â'r sioe yma, ac wrth gwrs yn cyfarwyddwr ers 1994. Yn briod â Dyfina i wraig, ac ddari hi beirniadu fan hyn yn 2016 a 4 o feibion gyda nhw. Tad Harry Featherstone Ho yn gyfarwyddwr i'r sioe hefyd am 1 mlynedd ar 20, felly rhwngti nhw bydden nhw wedi gwasanaethu'r sioe am 46 o flynyddodd. Ond nôl ar ni nawr at y bencampwriaeth yma. Pencampwriaeth newydd, a beth ry'n ni'n gweld fan hyn yw'r gorau o'r 5 mawr mewn ffordd, yn dyfe, David? Wrth gwrs, ydych chi'n gweld prif bencampwr y gwartheg o'n blaen ni fan hyn. Adran y geifr hefyd, mae pencampwr adran y cyffylau, y moch a'r defed i gyd yn presennol. Ond pa un o'r hain fydd yn mynd a llygad Mr. Harry Featherstone? Mae'r fewch yn cael dipyn o sylw gen y beirniad. Mae hwn hefyd yn nodi canfed sioe, nid y canmlwyddiant, ond y canfed sioe. Felly mewn ffordd, mae gweld y 5 mawr yma yn dynodi 2 beth. Ymddeoliad y gŵr. A'r moch. Oh. A'r mochyn sy'n mynd â hi. Ry'n ni wedi gweld y 5 mawr yn dod yn erbyn ei gilydd yn y prif gylch.